Tumane like bacubai bedake hoppe dalam sikata asi hoppe dalam thalo plongte arnam ka hijumi piji lapen ratumta lake hijumi piji aithe pini muidum chini bijar pipolo tulira no hang thale leda bijar ke lake sub mane court case pija to pia court case pija moke lake subjudice to bombo lake eviction me kata muidum pia lapen ke Paragraph 2 sub paragraph 7 lahila ra pantalo kiche ki betum fan amening khadiat nangji sida paragraph 2 ben sub paragraph 7 ke take separate electoral rules katiar ji provision council long do la sabha PIL ki P24 plus ato lale jai ka thale case tare PIL 24 plus si case tare la sote pen ni committee ra sengelo a committee ke do ta la dake thek dai nai atum busil tum hoppon no kar biang ke Dr. Jointorong Pia Bari ma CM MP pen jenglo Dr. Mansino Pia Abari MLA pen jenglo ex principal Dipu Government College Nobin Terang pen jenglo ex principal Barnarong Phar pen jenglo la pen ke sar therong hi da judicial court no e customary court along langi jas lo la pen parda me non ga lang le arnom che langelo hidina trompi la pen ke Dr. Dhrom Singh Terong la pen ke Elvin Terong ola so committee long si paragraph 2 sub paragraph 7 separate electoral rules katia committee do la pen latum a committee dum na submit lo se plan trongo ko na submit lo la so pen ke isi chu perai lo isi perai de pen ke se son lo pass lo se son lo pass de pen governor lo pathai lo governor ba ke tumari deng adi Governor ke 62 la guardian chot itu bangke la si governor ja kong long nai pulong de paragraph 20 BA long paragraph 20 BA lo pulong de itu governor pan itu hukum ki piun na ja kong no la pen governor pan itu ka cheperai anda me article 163 council of minister pan lo le la ke alangi governor dagni tu cheperai la anta alangi nang piun la si la lama ke kar biang lo ora tunda chini lo la pen ke 6 awareness ta bilo nasi MP election na pige munitum ma thakirla si APSRC la pen congress manke munitum si kari jek lo ni gani nasi nona lang tum ana non nilipan election na pi alibang social media alang lo na tum media hoi pen hang po social media placement ki pi abang fulente independence ka pera Richard Tong pisi Ako ay kapok raja ng kita election turun lo kapera lo bitain ni lagi CM candidate MLA ta perem lo gente asi raksi people ke rejected lo gente ako jai ka thata betai follow ke election ni sota MP betai ni lo MLA betai ni lo MEC betai si betai phoga perem ke ne lile ka perem kali lile ke jo khona perem ne pe ai da ne Kaperem ke rat kan dia orang tu sih kaperem mati. Nili vote sibet, CM vote pakbet, hola wrong. Saya cuti kiarat vote pakbet. Nasi abu dah bilu ke CM abu dah bilu ke bilu rupe. Si rat sih kaperem kalau rat sih tekter. Nasi nili punya bangke, ye hokke dalam dong si thano prong de muni tu mumu ta aja dengklu ye pizza ba muni tu ke cikir lagi. Dada yang si kai kema kai ta hok happy nalam sinar ban ke pon pelong da ani si ke klang ke cupatu ni la lasi la hailam muni tu munthi par si pini chini si ye special si puno congress puno tum gerat ban ka cobai alam si ke thanang se abuks le pono order le bitan dara tum bisar se lasi pini alang tum ke than ana lampet ke pini ratum ke kapik lang are jala bang ke ar dibang ta nang ke join yong se lang tum han a hok lai lam long le ki pi 1,56,000 260 long le pi e lai ora sa tang ka chu ep ta ho e PWD kam klem pin chon lap ta ho ona to thil lo ke PWD kam klem pin ta chon lap ta ho jol jibon mission tang ka chon lap ta ho irrigation tangka cholap ta klem pin lai ako jipi tamuni tu rat tum ge pin yang nyata proyek si tim kar biang lo mate BJP party
नरेंद्र मोदी के जब बना पार्टी बीजेपी पार्टी डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा के जब बना पार्टी बीजेपी पार्टी लगे टीम का बेंगलों के जब बना पार्टी बीजेपी पार्टी लोग सी रहा kali makanya konar tum chini lo nili army si bata amen sunglor ne sorsa se mane pule patro jaiga thara bangi pu bangke nangli ke laso constitution long ke than apot ke chok chi pusi telang se than vek ke alang pulo paragraph tu ben sa paragraph ke chi ke beto man amen khare ji sita alang li than de je people representation act 1950 constitution long tok dak do India citizenship lo pulong te 18 years long te voting right ke nangin India kanglong no hogle to ta nangli voting right ke do talang koson se voting right kan kanun ji te constitution long se tok da lake ni legally lake ako constitution ke lake non ya busta ponane na tum dala mobile long le la dak la biak lak ponane nang klang eji ke jata lake lasi lahai ke alang ligar par ke pamang hua abang ke rat si pini bang ke kari jeng lo nilile kari jeng kali nilile jai gathar panda ning do labe jok panda ning do nilile jok panda nilile sorsa se jok panda nang seler ta hokpe dalam si rara chatai long e ponai hokpe dalam rara chatai long ponong te mo ani sige rat tunda na pharak koi kali li kalang lam rapan thanta pe ke karbi ilum karbi ang long ra tumke ta tuma chini lo iur si primel as sing tang pe Binya ni ke CPML as sita candidate na tum honda ke na bikrai da ko thuthi po ke tapi ni BJP party long ke se jake ke chedam do pe non MLA election do da ke hangwang do pik pi mane a party strong pi lalo mati dak di phu bang ta bang thoke pi ke ba ko tai gang juda MDC uta long lo consensus si bang thoke bang korai ni bang thoke rai si bana da do non serious sonsora bang thoke rai si ya dan rumah jauh sosial bangkor rock ke hang the people pan ke hang ke mana BJP party pan ratum ongo aphai ong pi la so pano mati selaan ke hai emong tamane ke thurun de lo dojoi lo bakle mun de lo sita me BJP party se ai mana yong dung rat kar benglong rat ke nona ko ke je team kar benglong mate BJP party pan ke kroilang kwang theke ban ke lake MP MLA MEC are talo Indian kanglong nohok ta beje isia political party 10% bitaini council BJP election bitaini lo khongni ta me dak ban ke 10% etia prangla Richard tok bipen dia famous lai latung ta belega party dunde congress pen ta dunde noga dunde te BJP ticket hanglo BJP do bomb ayer hanglo long le der lo dia famous lai ta independent dan thulo haider lo BJP jibang thuji la si nona ko ke karbiang lo ra tumar koi the hempre kameni tum othik autonomous te issue ne tum othik adu ya hoita ne tum othik karbiang lo paching thurje banal tum othik development assign denge na tum chin lo karbiang lo atto kan no na tum si chini lo kachelar ke eglong lo amendment ke chelar phake ule lo are ngalong lamban da pudu mati room was not built in a day and sivet ke room da chelar phake ule la sida ne tum ta pijo penisi kachelar theklong lo ke mon san da tu education in the me bes karbiang lo science stream ke 100% 100% Dipu Medical College do lo all Assam long ke 100% ave sita Dipu Medical College first best MBBS na pass lo 100% 97 out of 97 na pass la isi ka chela lo mandil la si kapre ka sign deng ta ka chela theklong monglong ni tu chini lo da kamda non claim bon boy lo aba ke tangdo ke tangti da claim bon major to da claim bon la si moi tu na tu mo thano